Jotona lamsago tini nani katal video bo tanke norok ani video no nai sajagai tong hangke norok subscribe khlainen ta podi tai norok ani video no puisi paithak jora norok skip khlaiwi nai tongdi hengke hari sung tini tamo video tubi phai tongkha norok thamne logo no kono saimani tongkhana hengke norok ani video no nainani sikang norok ani video ni ringo habai norok je kono manai norok order khlainai mano ani channel bisinti ka norok ni bagai belai kheno sohos khairkha ang norok mane rok order khlai nai mano hingke khapni ta pebu khukchong tini jung wagribo ba baksa dara ang pharam khlaina musungo wak pharam khlaina musungo aba herok ano kang norok no je mansak ang sawana judi no jung pharam khlaina hangke jung asuk kabang nangya masano rigradi nung masano no khasrangai abo pharam hnai tamo nini khawo obono 5ta hoite 10ta hnai nung khaw songna nangnai nung masano no char gradi char hoi kaham ke nung nakini khainai obak no nung jefur bini torainai jefur bini mesurongnai bini hit mesurongnai afro kankano nung bono gian dabai nung koros khaire mansina hingke nung afro nung asukno pharam khlaina musungoi tongkhong kai nung rang sabai oino a wak no jato nini wak busa asamani no nung kebono phono phalyawi nung obaike pharam kotor khlaimano hingke khapni taktai bukhukchong nagi jung bunironi ba bazarni roni paitubui jung ri khangke chini loss bahike loss jung aro 6-7,000 kha paina nango jung nogo barman hingkangke jung tai paina nangya nungbana ada sardi je manmani abo bebak nijini jeta ada sarmani khoros tanai je bad baki manmani abo bebak no nijini kostoni pholongo hingke khapni taktai bukhukchong ke tabuk norok pobono sajak norok abo norok no wan soksiti ani mote hingkangke ang nogo wak barinai buino phayawi kaham ke rikhangke angkha obono sohos ani belai kheno kaham jago buinor tai bazaro thangai buini pharam rogo thangai tai paina nangyani bagai angkha obo belai na chajago hingke jung abono tam charnai hingke jung busi komso kom no jung 1400 hoite 1500 1600 o damni no charkhano chini belai kheno best te kaham ngai thango tani bagai nung belai no dami char khangkai abo hingke loss ngai thango kalai charibo wak toro dami charibo wak toro haikono dami hingkangka taisa dakti tornai bahan nokhornai kenang barna bagai hingkangka tamo 1400 1500 1600 jat ada char khangkai no ongo kenang arni bisingo kirimiri liver iron vitamin nang chare tongkhai nini wak dakti no tori thanai hingke chadagoi tongkhangke norok o video no support khlaidi asukno bwskango tebo norokni bagai kaham wakni bagai video sramnai norok ang video tebo choriyawi naitoli asukno jotona nahambai।